Bienvenue dans le troisième épisode de Perfect Trophy, à la recherche du meilleur boulanger du Maroc. Le concours inédit organisé par Ecomab et Rica Maroc, les leaders des ingrédients de boulangerie et de pâtisserie au Maroc. Ils sont fiers d'organiser ce concours inédit mettant à l'honneur le talent des boulangers marocains. Depuis des années, ils jouent un rôle essentiel dans l'épanouissement de la boulangerie dans notre pays en accompagnant les professionnels du métier dans leur réussite. Le jury se déplacera dans chaque ville pour rendre visite aux artisans boulangers dans leur boulangerie et juger leur réalisation. Ils choisiront le gagnant en fonction de son excellence dans les catégories suivantes: baguette tradition, croissant, création, spécialité de la boutique. Dans ce troisième épisode, notre exploration des délices se poursuit à Casablanca avant de prendre la route vers El Jedida pour y découvrir les talents cachés et les boutiques perles de la boulangerie marocaine. Casablanca continue de dévoiler ses secrets. Nous commençons notre périple avec Le Voisin, une boulangerie-pâtisserie toute récente au quartier Ain Sbaa. La boulangerie-pâtisserie Le Voisin a émergé en 2023, promettant une expérience exquise. Leur vitrine bien pensée expose des créations où la passion pour l'art de la pâtisserie et de la boulangerie se reflète. Leurs chefs talentueux expriment leur amour pour l'alchimie des saveurs à travers des produits frais, sucrés et salés, faisant de cet endroit un véritable havre de douceur. السلام عليكم الشيف، تبارك الله عليك، la finition مزيانه. Crème citron maison maison trempée في chocolat Rocher. ممكن ندوقو la crème فيها gélatine، la crème ولا بحال شي flan. ممكن تشرح لنا على البيع ديالها كي داير؟ شرحي لنا بنت. اللي داخل. La pâte citron à base de pâte sablée, la crème citron, crème d'amande, le glaçage Rocher. البيع ديالها مزيان، كيشكروها ال clients، كيشكروها ال clients، ال retour ديالها. تبارك الله عليك الشيف. Plongeons maintenant dans l'atmosphère accueillante de la boulangerie-pâtisserie Les Ambassades, fondée à Bourgogne en 2012 par Monsieur Amir. Ouverte en 2012, Les Ambassades est bien plus qu'une simple boulangerie-pâtisserie. C'est un lieu familial où les clients partagent des moments autour de viennoiseries délicieuses, de pains artisans au petit déjeuner et de plats de la gastronomie marocaine revisités au déjeuner. La spécialité de cette boulangerie-pâtisserie et salon de thé est le pain nommé 100%. C'est un pain 100% exclusif à la boutique. Les Ambassades est aussi connue pour une pâtisserie inspirée des classiques français qui font d'elle une destination gourmande incontournable. السلام عليكم، يلا كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير، الله يبارك فيك. اشنو عندكم تما؟ Un complet 100% complet. كي داير البيع ديالو؟ مزيان؟ تمشى تعطينا ندوقو منه شويه. بسم الله. ناقص الكريتان ولكن مزيان professionnel. تبارك الله، زوين، يعني واحد 100% كريتان مزيان. الله يعطيكم الصحة. الصحة. بارك الله فيك. نجتهدوا ان شاء الله. شكرا. يلا شكرا، السلام عليكم. Dirigeons-nous maintenant vers le golf à Ben Slimane. Au cœur de Ben Slimane, le golf s'érige comme un joyau de la pâtisserie. Fondée par M. Abdelrahman Amahri, cette boulangerie propose non seulement les classiques mais aussi des produits revisités, à l'image de leurs pains spéciaux à base de levain ou encore de leurs millefeuilles connus, devenus leurs produits stars. L'expérience au golf est le mariage parfait entre la tradition et la créativité débordante de son fondateur. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عندكم c'est la pâte amande مع la pâte feuilletée. هذا واحد المنتوج عندنا كيتماشى بزاف في boulangerie Golf، سميتو frangipane amande، من المنتوج اللي كيخرجوا عندنا بزاف في boulangerie Golf. Oui، بطبيعة الحال، يعني بالنسبة لهذا المنتوج هذا معروفين به حيت على حسب ال feuilletage ديالو ولا crème d'amande croustillant. بالنسبة لل préparation ديال la pâte feuilletée، عندك le beurre مع la farine كنميلونجيوها، عاد كنعجنو la pâte feuilletée بوحدها، يعني كيكونوا séparés، وكنيطاليو le beurre وكنديرو وسط منها la pâte وكيخرج le goût ديال ال feuilletage وحتى ال feuilletage، voilà، aéré. Oui. هذا هو كيتمشى ال produit بزاف. اللي معروف par rapport la qualité، يعني درنا ال prix raisonnable باش comme quoi باش يكون عنده واحد والحمد لله عنده اقبال، وهذا le produit كيجيب ناس باش كياخذوا des autres produits بطبيعة الحال باش كيطلعوا على، حيت la gamme كبيرة الحمد لله في la boulangerie pâtisserie. Après avoir exploré les saveurs uniques de Casablanca, notre quête gustative nous conduit maintenant à El Jedida, une ville qui abrite deux joyaux de la boulangerie marocaine. Préparez-vous à découvrir Ruban d'Or, créé en 2017 par Monsieur Tarek, un passionné de pâtisserie. Cette enseigne est devenue une référence incontournable à El Jedida, proposant une gamme exceptionnelle de pain au levain et de viennoiseries. Établi en 2017 par Monsieur Tarek, passionné de pâtisserie, Ruban d'Or à El Jedida est devenu une référence au fil des années. Les chefs expérimentés de cette enseigne maîtrisent l'art de la boulangerie, proposant des pains au levain naturel et des viennoiseries, notamment des croissants pur beurre délicieusement bons. Le savoir-faire de la boutique se manifeste également dans une gamme de pâtisseries saisonnières, offrant un accueil agréable et un rapport qualité-prix intéressant avec une grande variété de choix. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، سيدي يوسف. الشيف، تقدم لنا la spécialité ديال la boulangerie Ruban d'Or. مرحبا، عندنا هاد la pizza boulangerie كتعجن ب la pâte à l'ancienne، la farine ريكا Maroc. La pâte ديالها فوق البيتزا ديالها سميتي pâte à l'ancienne. La pâte à l'ancienne. Donc شنو le produit اللي داخل فيها؟ عندنا حتى هي كندخلوها بالخميره البلديه، la farine عاديه، زيت العود، كتعجن، كتحط تروبوزا، كتقطع، من بعد كنتفاصونا عادية باليد. فاصونها باليد. الشكل. كناخذوا فلفله حمراء وخضراء والزيتون خضر، شوية ديال الزعتر. الزعتر. وكنخلطوا داك الشيء مع الزيت، صافي، وكنعمروها. كنديروا موزاريلا في الاول، كندخلوها للفران على درجه 240 20 minutes. Après ملي كتخرج كنديروا لها شوية زيت العود وكنديروا لها فرماج احمر باش كيعطي هذاك le goût ديالها. تقدر تقطعها لنا على مرحبا. نشوفوها. Les chefs، تبارك الله عليكم. بارك الله فيك، شكرا، مرحبا مرحبا، بارك الله فيك، شكرا. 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 Fondée en juin 2018, Maison Eric est un établissement unique niché sur le boulevard Ennakhil. Accompagnons nos équipes dans ce voyage gustatif exceptionnel et découvrons les trésors cachés de Maison Eric. Cette adresse polyvalente, proposant restaurant, boulangerie et pâtisserie, a réussi à s'imposer grâce à ses produits de qualité et un service exceptionnel. Son engagement vers la qualité, la nouveauté et l'authenticité a rapidement fait d'elle l'une des boutiques de référence à El Jedida. Fort de son personnel composé de plus de 80 employés engagés et ambitieux, Maison Eric se considère comme de véritables artisans du goût. Leur hymne est une symphonie harmonieuse de qualité, nouveauté et authenticité, reflétant l'essence même de l'expérience culinaire par cette enseigne incontournable à El Jedida. السلام عليكم، لا بخير، الحمد لله. La spécialité de Maison Eric, la tarte ananas اللي المحتوى ديالها، oui، tarte ananas. هي هذه كنشوف. فيها ال amande وال pâte sablée والاناناس. المحتوى ديال السكر ديالها قليل، يعني نسبه قليله pâte sablée. La crème اللي فيها؟ La crème، crème amande. كريم. اه، crème amande. لا، كطيب فيها، ضروري طيب فيها، وكيسولوا على الناس بزاف وعندها جوده عاليه. طعنا شي شوية نشوف. مزيان. صحة وراحه. السكر هي هذاك كلها. شكرا بزاف، و ان شاء الله ندوز نزوروكم ان شاء الله. Et voilà, des ruelles animées de Casablanca aux joyaux cachés d'El Jedida, chaque boulangerie et pâtisserie a partagé avec nous une histoire unique, un savoir-faire artisanal et des saveurs inoubliables. Nous avons plongé dans l'âme de ces boutiques, découvrant la passion de chaque chef et la magie qui opère derrière chaque création. Restez avec nous pour les prochains épisodes, où nos équipes se lanceront dans de nouvelles aventures gourmandes à travers le Maroc.